Selâm, baba. Uzun zaman körüşmeyik, alıñ nasıl aceba? Horantamnı körmeyip, yüregimmi tarsıqa? Biz de asret qaldıq, baba. Neler tüşmedi başımızğa? Bir aydutlardan qurtulıp, daa beterlerge oğradıq. Bilmeysiñdir, babaçığım, cenkte canıñ çekişkende, halqıñnı sürgün etter, ğurbet tamırları ise bizni qabul etmeder. Milletimiz bu yerlerde yabancı olıp qaldı. Bunı er kün komendantlar yüzüme baqıp ayta. Anam ise köz yummayıp, gece-kündüz çalıştı. Onıñ zayıf qalbi ise soñ küçümni qarçadı. Bu haberden içim menim qorqu ile tolğan edi. Dünyada anadan yaqın kimse yoq ki evlâtta. Bir kün telâşımnı körip, başımnı ohşap dedi ki, bizni er an qoruycaq, yanımızda olaycaq. Amma anam öldi, baba. Sözüñni tutamadı, qartanamnıñ kibi onıñ de nazik qalbi toqtadı. Bare sen qayt, babaçığım, yañğızlıq pek qorquta. Ordudan terhis olsañ, Arsen ile ekimizni Üçköprükte sen qıdır. Yetimhanedemiz çoqtan, bu yer evimiz oldı. Ruzetni ise yaqında evlâtlıqqa aldılar. Qartanamız pek zorlandı, baqamadı üçümizni. Amma şimdi eñ azından qardaşımnıñ evi bar. Baba, seni ölmüş saya er kes. Ğayıp oldıñ dey vesiqalar. Amma qasevet etme lütfen, sağsıñ sen, qalbim duya. Ölmezden evel anam bizge seni ep añlattı. Azbarda körsek eger, şübeni olmasın, tanırıq. Er kün qapıda bekleymiz, aceba Hahan barmı? Yalvaram, tek qayt, babam, bizni öksüz qaldırma, pek muhtacmız biz saña. Sevgi ile, büyük oğlum Muharrem.